hakuosha nawo nindi wanta wa mwiwuru ni wahamaseki wejima anawunyinki dichi yenu mwakerishi atumbanji munyunza yejima mwakayijimiki mwijina da Tata ni da Mwana ni da Spiritu wajira mwakayitanyishi kulonda ahembi yuma yejima yina yilejenu ti yenu aminidi nenu mafuku ejima ni kwakakomina nyaka. Twalenuma zukuma tunge jima twalenu o twalenu sangu yaku kenga kwa mwanta Yesu twalenu o twalenu o twalenu na msakuli akalunga alole natwane mangana twasikwiza kuno wase kwambulula mjimbo wa Mwaza shikangao tunasakulia kuli wose nawa bana waneluola mangana wasikuivwilila mjimbo wa Mwaza mjimbo wa mwata wetu Yesu Kristu shikangao kulia wana kiana kuivwilila amazu awangu nafwila ngutange nenu kumukanda wa Marko chapter 5 na kutangira havesi ya 25 shikanga ona ngutanga mujimbo wose no muwapwile havesi ya 25 ngwao jino kwapwile pwevo apwile na musongo wakuhitisa manyinga myaka 12 ayanjile lyehi na yuma vya bivulu kuli bimbuke babavulu alingile hana manyisa lyehi bikumba byenyi byosena chipwengocho kalivwileko oloze musongo wapwile na kuya na kumutekeleka ikiye hakwivwa puo ya Yesu ejile mulize liyongomena munyima yenyi asalikile liwoko lyenyi kulihina lyenyi momo alambile ngwenyi katinge nangusalika liwoko lyami kulihina lyenyi kaha nanguhinduka wene lino muwene manyinga apwilenga na kuhita omine chau kahevwile mumujimba wenyi ngwenyi unahinduka lyehi kumusongokana lino muwene Yesu akwivwa ngolo jakufuma mulikiye jinalowokamo lyehi alumukile muliyongomena ambile ngwenyi iyaze owu nangusalika liwoko lyenyi amahina ami tumbaji twenyi wamwambile ngwao unamono liyongomena ili na kukushindakana kahawihule na wangwove iyaze owu nangusalika ataliye kose na chendo mangana ngwenyi amumone uze nalingi chuma kana oloze uze pwewo evwile woma na kuchikima na kutachikiza muze bana mulingila ejile alimbilile hamavu kumeso enyi amulwezele mose na mwayile muchano Yesu amwambile ngwenyi owe mwanami fwelela chove chinakuhindula yakonga na kuunda omuuna hinduka lyehi kumusongo wowe shikangao natuwana mwata wetu Yesu akizanu hamavu apwile na kutambuka na kwambulula mjimbo wa Wangana na kwambulula mjimbo wa Mwaza shikangao mukutanga mutunawane pweo apwile na kuviza chipwe apwile na kukoya musongo wakuhitisa manyinga myaka 10 bali shikangao tunevo upweo ngo ayanjile chikuma amanyisile na yuma byenyi byose napwile nabyo na kuhana kulibi mbuke chipengwe tubimbanda waze wabanene bakukuluka malambu mangana base kumukafu akuze kumusongokana oloze tunevu mukutanga ngwao kacha mukafu ileko oloze omwevile puo ya mwata wetu Yesu ambile mumuchima wenyi ngana ngwenyi kumana nangu ya kuli Yesu oloze omwahetele kapwile chipwe na luola lwakuya na kuliwana na mwata wetu Yesu mangana mulweze musongo wenyiko oloze
aliambile mumuchima wenyi ngana ngwenyi kumana nangusalika kali woko lyami kumahina enyi chikanga ongela ngusalika tuwene kumana ngunahase kuyoya umusongokana chikanga aho tunawane akulinga ngocho uze pweo omwasalikile liwoko lyenyi kumahina mwata wetu Yesu tunevungwawo lino muwene na manyinga azi apuye na kuhita omine chao chikangao aliambie mumuchima wenyi ngwana ngwenyi chipwe mumujimba wenyi alivuye ngwenyi ngunahinduka lyehi umusongokana chikangao mumukanda wakalunga nawa unatulwezenge yetu watu hano hamavu tuwosena kalungana tuwane na musongo kalungana tuwane na musongo wa unene chikuma wakuhambakana no musongo abijilo upweo tunejwa musongo wakuitisa manyinga hapa musongo omo wa upi chikuma oze mukanda wakalunga watuleze ngwawo o musongo abijilo upweo unapu wa moko kuhambakana musongo tuli nao tuwosena o musongo kana wanambe mukanda wakalunga tuli nawo tuwosena hano wose wana kungwivwilila bali no musongo kana natuwane nawo kalunga chikanga onga tutanga tuwosena kumukanda wa Kaloma chapter 3 na verse ya 23 ngwao momo wosena wana vulumuna kahawa na 10 namo kupaho wa kalunga chikanga aho kalunga natuwane na musongo wa shili mukanda wa kalunga tuwezongo mutu wosena hano hamavu na vulumuna kulinga ujila kwiwa kuonga ikiko shili natuwane nayo kalunga kiko milonga natuwane nayo kalunga kumeso enyi chikanga wo musongokana wa shili uliwa ukalu chikuma momo ulinakuya na kunongesa watu wosena muchijiwa chaka kaya momo kalunga wa shila ikiye kazanga shiliko oloze kulangira zangamise shilika ha chikanga wo mukanda wa kalunga tuweze ngwao kalunga natuwane na mulonga wa shili tuwosena tuwakashili kumeswa kalunga tuwosena tunavulumuna kumeswa kalunga kakweshi na mukakuoloka hano amavu aliwa uchi tuwosena tuwakashili naya minangu nema na kumeso enu ngumukashili kumeswa kalunga kalunga na nguwane na musongo uwene wa shili olose watu wali na kwese jega ngo mwese kele uze pweo mangana ase kumukafa kumusongo wenyi olose ahonene naye tunali kumbilino lya lelo tulina kwese jega mangana tuhase uliuka kumusongo kana wo uwene wa shili weka na kushinganyeka ngwao kuya kuchikungulilo achalumingo ngo mulili lya lelo ngana wanahase kuwavulukya kuoloka chipwe wanahase kuingira mwilu chimbu weka wana kwambangana ngwao tunahase tukufwetela mali wase wakwetu wafwalie imangana tuhase kuwapululula muze wali oloze mukanda wakalonga tuwezekana ngwao tuwosena wanatuwane na musongo wa shili chikanga wo musongo wowe uli nawo kaweshi kuwasa kuingira mwilu hamali oweko chipwangolo joweko watu wavulu linakwenyeka mali yao mangana ngwao wase kuwoka kumusongokano wa shili mangana wase kuingira mwilu oze mukanda wakalunga tuweze ngwao momo wosena wanavulumuna kahawa na 10 namo upahu wakalunga olose tale mujimbu wa mwaza mwata wetu Yesu nezali hano amavu mukanda wakalunga tuweze ngwao ikiye napu ndando ya kukuka milonga yetu ya shili mwata wetu Yesu Kristu napulie indando ya kutufwetela okukumulonga wetu wa shili chuma mukalingile momo ikiye afile kuze kukulusu bamufunjile olose mulikumbi lya mchitatu asangukile mangana yo wengena umufwelela kaha na bakuka okumusongo wowe wa shili chikanga wenga tutanga tuwosela kumukanda wa Mateu chapter 11 na kutangira havesi
ya 28 ngwao twayenu kuli ami enu muwosena muli na kukilikita na kumbata ya vilemu kahami nangu minokesa. Twayenu kuli ami enu muwosena muli na kukilikita na kumbata ya vilemu kahami nangu minokesa. Mwata wetu Yesu Kristu likumbilino lya lelo alinakusanyika mutu wosena ounalemuwa na milonga ya shili ou ali na musongo wa shili. Mwata wetu Yesu Kristu nalinakusanyika muwosena ngwenyi twayenu kuli ami enu muwosena muli na kufilikita mwambata ya vilemu ulikiye mwaminokesa. Shikanga wewe mkwetu uli na kuvili amazo anu amujimbu wa mwaza ngewe wafanga likumbilino lya lelo kweseka na bishinganyeka byowe chikwekweseka no mwapangala kulipezelesa keshi yowe na upakuli momokalungana waisa bihela bibali kulikuzanga misata ya myaka yosena kana kuli mwono waya myaka yosena. Chikanga umono kana uli muli mwata wetu Yesu Kristu wenyi twayenu kuli ami enu muwosena muli na kukilikita mwambata ya vilemu kahami nangu minokesa. Chekana wanambele iwe ngana ngwenyi ami amijila yami muchano yami kuyoya mutu nao mwepimbi mweza kulitata kuangira hali ami kaha kuangira hali mwata wetu Yesu Kristu kaha ozetale nulatu likumbilino lya lelo walinakuya na kufeta mali ngoma ngana bahase base kusokola base bafalei olose mwata wetu Yesu napengwenyi ami amindando ya kukuka milonga yenu ya shili yosena. Mwata wetu Yesu Kristu namanyisa le mulimo wosena za kulusu chikanga yowe chiliko kuangia kumufwelela gaha kuanga umufwelele wa mwata wetu Yesu Kristu kupa mulilo wowe yowe na wakulwila ngomwali ngeuze mkwetu wabijeuze musongo wakuitisa manyinga akufwelela mchima wa ngwenyi ngela ngukwataka kulihina nangu yoya chikanga onetu nao ngela tumufwelela ka mwata wetu Yesu Kristu kupa mulilo wetu na kumushinda myango wetu owikie kajila yakuwasa yetu watu kuyila momwilo ikiye matulwila lelo lichiko likumbi lya ulilo kwa tushikie likumbi lekako kuangia lya lelo chekana mukanda wakalongola tuweze ngana ngwao kulikuzanga misacha chipi kulikuzanga misacha chipi hali omwaseza jila kulikuzanga misacha chipi hali omwaseza jila kana angana ngwao kuli wahunga mazwa kumuhanjikila mwakafwa chikanga wewe mkwetu niwapangala kushinganyeka ngoye jila yowe chipwe kufweta mali chipwe kupa mutu wa mwene achasa kukutwala mwilo lelo tunakwinyikia ngwetu Yesu Kristu kie jila yakuya mwilo losenge na ukano mwata wetu Yesu Kristu mukanda wakalongola tuweze ngana ngwao kulikuzanga misacha chipi chinaputa chikalo chipwe chuma cha woma uholo kia maoko akalunga yoya chinapu ichuma cha woma chikuma kuholo kila maoko akalungo wayoya omwa mufwelela mwana kalunga alina kuyoya chaya myaka yosena oloze mwakana kumufwelela mwana kalunga keshi kukamona kuyoyako oloze nguo ndombo ya kalunga ili aliki shikangoyo mkwetu mnalizange kuzunga na kalunga nomonguo mwakana kumufwelela mwata wetu Yesu Kristu ngo ndombo ya kalunga ili aliki shikangao lelo likiko likumbi lya ulilo wakwetu wavulula nafu wakwetu wavulula limulipatela twakubamona akiko tunanehe weka wana kufwa hakumbi nge hakumbi oloze yowe lelo mulina likoshi la kwikwa mazu wa mjimbu wa mwazo oloze ngena ukana kumufwelelo mwata wetu Yesu Kristu kupa mulilo wowe mutachikize ngoe uli mukalo wa unene chikuma mukanda wakalongola tuweze ngana ngwao ulilo kaweshi muliweka na umweko kana wanu amavu kaeshili jina lieka wana tuhane tulatu mangana watulile na lioko kuangia la mwata wetu Yesu gaha chikanga onge Yesu mumuchima wewe wa uchimu utachikize ngana ngwe ulinakuya na kunonga
ulinakuya mchijiwa chaka kaya chikangao ngena umufwelelaka umwata wetu Yesu Kristu na kumushinda milango ouka ikiejira yowe nakulira keshinge chuma chekako keshinge kuya kuchikunguliro koko watu wavuluwa na kwenye kalola lwao wakuya kuchikunguliro ngo mulili kumbi lino lya lelo ng'ana ngo mangana wase kuya mwilu chipwe wase kulavulukia kuoloka bekana ngwao tunase kuya kuchikunguliro akumbi hakumbi mangala katufunde kanawa chinapuchuma cha unyengwe chikuma chinapuchuma cha unyengwe chikuma mumbayo ngeka uchikumufwela mwata wetu Yesu Kristu uko mumbana kufunda tu muzuo oloze yoyo uli mukalo uli mundombo na kalunga uliweka kumuzati ya kalunga oloze mkanda wenyu watuweze ngana ngwao ikiye katoma mumazuo akutunga yetu atuko kana wakeshingeyi mukakukalikiza namuhasa kumuzati lako ikiye mwenya kuhwima na kuyoya na yuma yose na bantu amavu hayo bechuma mukala wa muzati ateka kalunga milimo ya kalunga yeyiwene na kufwelela watu mine mwata wetu Yesu lishi chikanga wewe mkwetu leseke kulipezelesa mchima wowe wamufwelela lye mwata wetu Yesu Kristu kupa mumilo wowe tayinyi nyi uchili na kupa kuwa na bisekirano amavu inapuya katando kakandende chikanga onge kanda uchimufwelele mwana kalunga utatikize ngwe uli mukalo wa unene chikuma mjimbo wa mwaza unakusoloka nge wapo wa uleya mjimbo wa mwaza unakusoloka nge wapo wa uli kulatu oloze kulili kumbi olyo mtu wose na kubangia mwaka hana unjiho wenyi kulikalunga chikanga wange olyo kawa mufwelela umwana kalungako unjiho mukamuya na kumuhana ngo ndombo ya kalunga ili hali olyo ndizu eli linapulya mwene twatela kulifwelela wetu Kristu Yesu wejile na kutufila hano amavu kalunga se ukisu amazu awa amen Twalenu masukumatunga ejima aeseki mutena wakuyitongekela ejima aeseki shakama mumwi dima wanshini oti yenu sangu yinu ya mwanta wetu Yesu oti yenu twalenu masukumatunga ejima aeseki mutena wakuyitongekela ejima aeseki